Нӕ раздӕры алӕвӕрдтӕй сӕ иуы мах ӕрдзырдтам мард бавӕрыны ӕгъдӕуттыл. Уымӕ гӕсгӕ нӕ телемӕкӕсджытӕм равзӕрдис бирӕ цымыдисон фарстытӕ. Ӕмӕ абон мах сфӕнд кодтам, цӕмӕй сын уыцы фарстытӕн куыд нӕ бон бауа, афтӕмӕй сдзуапп кӕнӕм. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, абон нӕ фарстытӕн дзуапп дӕтдзӕнис Джиуты Инал. Инал, нӕ раздӕр алӕвӕрды мах дзырдтам дидинджытӕ рахӕссыны тыххӕй. Дӕ хорзӕхӕй, бӕлвырддӕрӕй ма нын радзур ацы хъуыддаджы тыххӕй. Ӕмбӕлы ӕви нӕ дидинджытӕ разӕй рахӕссын? Еныр зионы хӕрнӕджы фынджы хистӕр вӕййын саудорӕн ӕмбырды фӕжурын. Ӕмӕ бирӕ адӕймаг уый не мбары. Ахӕм ныхас куы ис, зианджын сӕстон дардыл у. Ма зианджын фысымтӕ зиан куыддӕр ссӕуы, хофтӕ кӕйдӕр бафӕдзӕхсынц, зӕгъгӕ, нӕ фынгӕн нын ӕгъдау род ӕви нӕ саудорӕн ӕмбырды нын разур. Ма зианджын фысым толкам бидӕр фӕзонынц. Ӕмӕ равзарын чохам адӕймагы, уый размӕ ма кӕмдӕр федтой. Ме хофтамӕй равзарын чохам адӕймагы. Еныр мӕнӕн боркӕм вӕййы, уым нӕ озыныс зионы розӕй ед хӕссуй, дидинджытӕ хӕссуй, мӕ веноктӕ хӕссуй, уӕлдайдӕр кӕстӕртӕ. Мӕ хъыгагӕн иу ронӕй хъӕр кӕнынц, иннӕ ронӕй хъӕр кӕнынц. Ну нӕ дын бахӕс кодта, фысыммӕ дӕ цы нӕ озы. Еныр мӕн ӕрмӕг мӕн бирӕ фӕлӕджы, мӕн ӕрмӕст ивед рахастой мӕнӕ ӕгъдау тыххӕй. Ӕз ӕй не рымысыдтӕн. Фыссыйӕ Бордзинты Мысост. Зуаджыхъӕу сӕры куырыхон лӕг у, хосыгъдӕрттыл хӕст у. Интернет ис, мӕнӕ куыд фӕзӕнж в открытом доступе. Стыр статья у, фӕлӕджы мӕнӕ йӕ сӕйрагдӕртӕ бафарстӕн. Чырыны розӕй кӕстӕрты веноктимӕ ӕмӕ къомтимӕ ӕрвитынмӕ рост нӕ кӕсы. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлты уырнынадмӕ гӕсгӕ мард чырыны мидӕг арӕзт вӕййы йе нусон фӕндагыл, ӕмӕ уыцы фӕндагыл йӕ розӕй искӕйы, уӕлдайдӕр кӕстӕрты ӕрвитын нӕ фӕтчы, ӕлгъыстылӕй нымайынц бирӕтӕ. Нӕ уӕлмӕрдтӕ ӕрыгӕтты къуымтӕй байдзаг сты, ӕмӕ дзы чи зоны, мӕнӕ ацырбайсгӕ ӕнӕрай факт дӕр исты ӕххуыс хӕссы. Уый статья иуылдӕр у. Дарддӕр кӕронбӕттӕны фыссы Бордзинты Мысост. Алкӕмӕн йӕ бар йӕхи, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг мӕ кӕстӕртӕй никӕй никӕй бауадзин марды чырыны розӕй цӕуын. Нӕу хорз фӕхтой ӕмӕ цас хуыздӕр ӕппарӕм, уыйас хуыздӕр. Дыгургомы уыдтӕн раджы зианы ӕгъдауы. Мӕ сӕ форстын куырыхон лӕгтӕ уыди, нӕ хӕстын чудон дӕр зианы розӕй. Дидинӕг мӕ венок. Хом чидӕр йӕхи фӕлӕг кӕны. Мӕ бафарс, мӕнӕ чингуытӕ уый тыххӕй сты, мӕ сӕ бафарс. Адӕмы бафарс, чингуытӕ бафарс. Мӕхи зондӕй ницы рымысыдтӕн. Мӕ хофтӕмӕй жур. Мӕ ноджыдӕр фӕлхот кӕнын хӕумӕ фыдылгъыстдӕр ницы йӕ розӕй дон фӕу сывӕллоны зионы розӕй куыд ӕрвитыс. Стӕй адӕмӕн кӕрзын нӕ уыди. Ӕмӕ веноктӕ ӕлхӕдтой, уый фӕзынди мӕнӕ фӕндзӕзы хсайӕм азы. Кӕм уыдысты усеттӕ. Стӕй мӕнӕ йӕ Мыстуст куыд фыссы, Мӕскуыйы фӕзмын байдыдтам гвоздикотӕ калын, мӕ цыдӕртӕ, мӕ куыддӕртӕ, зӕгъгӕ, цивилизаци мах ысдыстӕм. Мӕ уый цивилизацимӕ ницы бар дары. Куыд ӕмбӕл хофтӕмӕ йохаста венок зионы фӕстӕ, зион уолкӕмӕ хистӕр, йӕ розӕй сӕуыр мастдӕр чырыны сӕр ӕмӕ йед саудораг сылгоймаг ныфхӕссы. Никӕмӕн и бор ма йӕ розӕй сӕуа. Ма-иу райсом розы та-иу, цырд та-иу, цырд нӕ фӕлӕ мӕнӕ крест кӕсу, ӕви дӕр зионы розӕй вӕййы, ма офтӕ хъуамӕ, фӕлӕ-иу ӕй райсом розы ингӕн къохчытӕ се махостой мӕ йӕ хӕм сывӕрдтой. Инал, дӕ ныхӕстӕ мӕ катайы баппӕрстой. Чи зоны, мӕ цӕгӕй дӕр раст нӕу, розӕй ӕвзонг фӕсивӕды кӕй арвитӕм. Чи зоны ныл ӕгӕр бирӕ зиӕнттӕ дӕр уымӕн фӕцӕуы. Нӕ ӕрыгон фӕсивӕдыл Хуыцау фӕдзӕхст уӕд иууылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн ацы хъуыддаг ахъуыдыйаг уыдзӕнис. Хуыцау ныххатыр кӕнӕд, фӕлӕ мӕнӕ ин рӕстӕг схӕццӕ суедтӕмӕ иуылдӕр сывӕллӕттӕ уыдыстӕм зионы суймӕ босӕн чи уӕндыди. Ничи. Мамо я розёшыдоид фӕндзӕм къласы ученик. Уый мӕнӕ раджы фӕзындис, мӕ нӕу рост мӕ схӕнвӕй уымӕй нӕ лозын. Мӕнӕн кӕм бохӕс кӕной, уым ӕз никуы никӕй ауагътон, мӕ науӕдджын зионы розӕй сывӕллӕттӕ дидинджытӕ хӕссой. Мӕ сывӕллоно кородемог уӕддӕр зионы розӕй не мбӕлы ссӕуын. Инал, еныр фынджы хистӕр куы рбада, ӕмӕ чи зоны, кӕмӕдӕр аив нӕ кӕсы, кӕмдӕр цыдӕр аипп ӕм ӕрхӕссы, ӕмӕ йӕм гӕнӕн ис уыцы рӕстӕджы ныхас баппарӕн. Фынджы сӕр куы рбады, уӕд. Нырмол нӕ форстофтӕ сывӕрӕм, фынгы сӕр чи хъуамӕ ӕрбадо, хофтуалӕй сывӕрӕм. Хомӕй розмӕ дӕр ӕрзылдтон, фӕлӕ то бирӕ хабӕрттӕ вӕййы, мӕ то рост митӕ нӕ кӕнын чидӕртӕ. Нырмол ӕрдӕбондӕрӕй зогътон, хӕрнӕджы фынгы сӕрыл чи бодо, уый бынроздӕр, дыууӕ бынроздӕр, бофӕзӕхсы хъӕуы меккогӕй сыхы, куы нӕ уа, афтӕ сӕрмагонд кувӕг хистӕр. Уӕд бофӕзӕхсын скӕйдӕр зӕгъӕнӕн нӕ фынгыл сом иннӕбон ӕгъдау ратт. Ма вӕййы фӕзӕхст. Зӕгъӕм та хъыгогӕн хъыгог уӕдӕ сиу. Сагӕй чи рахсы, уыдон сӕхи не ппарынц. Мӕнӕ фынгы хистӕр у. Ма чидӕртӕ та ппарынц сӕхи, се синдзинады, се чындзӕхсӕвы. Ма хистӕры бынат кӕм и? Хаустоны слӕумӕджы дыууӕ сахат фӕлӕу, цӕмӕй дын исти фсынӕн афтӕ зӕгъа, зӕгъгӕ, сбад мӕ дӕхӕдӕг ракув, сӕмӕ ма хизыс. Масте зӕгъа, зӕгъгӕ, фысым мын загъта, уыдон нӕ фендмитӕ сты. Уый иннӕрдыги ис кувджытӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕмбисонд ӕрхӕцджынӕн кӕсытӕ тынг рӕхсынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ Джиоты Руфин. Ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр ничи рӕхсы. Зӕгъӕм, мӕнӕ Елбочи Толон. Зӕгъӕм, мӕнӕ уӕртӕ Кутузенквенкел, Парастоте, Сержик. Офтӕ бирӕ чидӕртӕ. Фӕлӕ сӕхсгӕ куы фӕкӕной, ӕддӕр нӕ бодынч хистӕрӕй. Сӕхи хӕзарӕй дурдтӕн стыр фынгтыл нӕ бодынч, фӕлӕ рӕхсгӕ кӕнынч тынг. Дорддӕр, одемог сагӕй куырыхун кума ӕгъдӕуттӕ куы зоно. Уӕд ви мӕнӕ шифорстородтод, ви хистӕрмӕ никуы зиуджени. Йӕ хъомылджинодын борна ротджени, мӕн йӕ номыс борна ротджени мӕ хистӕрмӕ сыдӕры зиуро. Еныр мӕнӕ офтауыл зӕгъӕм, кувӕг чи хъомо, ӕмӕ охам хорсто вӕййы, кувӕг чи хъомо, рӕхсгӕ чи кӕны, уый ви се йедмӕ гӕсгӕ ӕвзарынц хистӕры. Мӕ мӕнӕ хуыцауфӕндӕй синджинодыл куы исӕм олавӕрд, уӕд кувӕгы тыххӕй вӕццӕгӕн нын хицӕн олавӕрд росавджени. Фӕлӕ олайын ростӕггӕ дыууӕ ныхосӕй зӕгъджынӕн, кувӕг лӕг чи хъуамӕ у? Кувӕг лӕг хъуамӕ уа сыгъдӕг, борӕй дӕр, мӕ зӕрдийӕ дӕр. Дывзогу мово, одамы кӕрӕдзи мордово. Мӕ кӕддӕр бынатмӕ куы боивӕрзо, уӕд одамы туг монозо, фӕлӕ уо сыгъдӕг олырдӕм дӕр. Сӕмӕн уыди жорлӕгтӕ, сӕмӕн кувӕг уый нӕу мӕ кувӕгӕн куывтытӕ зонын у иу гыццыл дӕр миниуӕг. Ӕндӕр борӕнтӕ домӕнтаджы домӕнч. Одемог сыгъдӕг куы нӕ уо, уӕд шолдар ецит куидто, шолдар нӕхӕсгӕ сохор куидто, шолдар куывды. Уый ницы дӕтты, хъуамӕ уо сыгъдӕг, йӕ куывд фехъусо. Еныр раджы Бохъоты хъӕуы Табуты мыггаг сӕ сӕрӕнбон бирӕ Табуты хӕзор мыггаг хуыцауы куывд кодтой. Кӕстӕр хъӕбул сын райгуырди. Мӕ джеуттӕн кувӕг. Мофтар куырдта стыр дуне адӕм джеуди. Мофтар куырдта, мӕ фысым чи уыди, Табутӕй уый йӕхуыдтӕг дӕр кувӕг лӕг, зонгӕ кувӕг. Мӕ молворс уыди ост кувӕг лӕг, хофта Ирыстон кӕй зонынч. Охӕмтӕ уыдис ост лӕг. Енцастӕй мӕнӕй кӕстӕр ничи уыди, куыннӕ фефсӕрмы дӕн, фӕлӕ мӕ роздӕр фӕзӕхст уыдтӕн, зӕгъгӕ, ма хистӕр хъуамӕ цы фӕнды фынг, мо хистӕр хъуамӕ йӕ фосмӕ чи бода уыдон фӕрсо, зӕгъгӕ, куыд бокӕнӕм ин то. Мӕ мын остӕй дӕр, иу дӕр, спотта обын фӕтчохот надар ма мын ничи, дӕхтӕ куыд зоны софтарокув, ничи радис мокув, хавиу куырыхун лагед. Ма да кӕд дар хузинот фанде, ма исте на фарадига, на ви яхиш эмочи роппалат, олчи дар фарадие. Олчи дар фаради ви гӕдены хосу ма ничи радие. Уӕдынай на визах хофта мофта сорос. Дорттар Жовы Хслебы хъӕуы сӕры иу хурдзлӕг, куырыхон лӕг. Республикӕйы язын Чхурмоты Шуто Ильич. Ма вӕййы бирӕ хоттовтӕ, мӕ фынгы хистӕр ма хауис фынгыл боды. Ме сӕмӕй дӕр офарсын бойдойн. Ма мын куыд фӕзӕгъы, ма офта тынгӕй нымайын, хорз лӕг. Уӕд мын фӕзӕгъы, кӕд дӕм исты форсто исы, уӕд мӕ нӕ фынгӕй бофарс. Ма дын сезонын видын нӕ бохалак кӕнджан, олчыдар дын зӕгъджан. Фӕлӕ дӕ хом фысымтӕ смодын куыдтой, ма дӕ вӕдчегӕн кӕддӕр федтой, ма дӕ хуыддӕг куыд зоныс, офта кув. Хуыздӕр ныхос вӕййы. Ма бирӕтӕ нӕ боивӕрсти кувӕгӕй масты дӕлиа зӕрдыппорӕнтӕ кӕны. Дорддӕр. Фӕстаг рӕстӕджы шолдар кувӕгӕ федтон, ма зоны хъӕр кӕнынч мӕнӕ офтайдтом, дӕ ингӕндом нӕуӕгӕй нӕуӕгдӕр кӕнӕд. Хави дыууӕрдӕм ӕлгъысту. Дыууӕрдӕм, мӕ фолиа дӕр хъусын нӕ сӕготтог ӕфсымӕртӕм. Хаумӕй феддӕр ӕлгъыст ниси, зӕгъгӕ, уышы бӕсты дӕр дын бынот моат, молы бын дӕр ингӕнтӕ къохут. Кӕсӕй ӕрхостой, нӕ йӕ зонын. Хорз чингуытӕ фарсиног сты, фарсиног офтӕ нӕу. Ӕмӕ кӕмӕндӕр цыдӕр куы зӕгъой, уӕд астадыл сӕвы, олкӕй сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, астадыл сӕвы, иууыл жураг нӕу ӕмӕ олчидӕр тынг зоныс. Сисамӕй хофта, мӕнӕ мошино сисам. Ма мошино мын чи орозе, хайма дасма сажозу кӕстӕр. Фӕлӕ йын ӕз ничи мбарын, ма уый та уымӕ рахсы. Ма бирӕ хатт, ма кӕмӕндӕр зӕгъдзынӕ, хойсы ми кӕныс, мӕныл дом шолосса уый дом зоныс. Ӕмӕ дӕ азтӕй, дӕ корӕй хъуамӕ ӕфсӕрмы кӕной. Еныр ма тынг арӕх фехъусӕн ис фӕстаг рӕстӕджы сӕхимидӕг куы фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, фынгыл бадгӕ фыдызгъӕл куы райуарынц, уӕд ӕй онггай вӕрынц фынгыл. Ӕмӕ ӕз тынг хорз хъуыды кӕнын, раздӕр афтӕ нӕ уыдис, кӕрдихгай йӕ уӕрстой. Кӕд сӕ растдӕр у, абон ӕй онггай кӕй ӕвӕрынц, ӕви кӕрдихгай кӕй кодтой? Дӕумӕ гӕсгӕ куыд растдӕр у? Еныр фыдызгъӕлыл дӕр бирӕ журналон ис. Еныр ӕй кӕмдӕртӕ сылгоймӕгтӕн скӕрдынч. Кӕмдӕртӕ не скӕрдынч. Мамо нӕлгоймаг исты хуыз кӕнджени, фӕлӕ сылгоймагӕн йеддӕр у. Фӕлӕ уырдӕм фӕсал хъуыддаг обыносы мӕ кӕрддзысты, уже фӕсалгонд уырдӕм. Иннӕрдыги фыдызгъӕлы хабар. Мӕнӕ фынгыл куы райуарынч, уӕд еныр жо офтау хистӕр фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, мӕнӕ йӕ нумӕлӕ кусорт ма фыдызгъӕлӕй рухсаг уӕд. Чи йӕ саг фынг хуыны, чи куыддӕр, фӕлӕ фыдызгъӕл науи фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ офтау нӕмӕн хъуыддаг нӕу мӕ хистӕр ракувон. Фӕлӕ мӕнӕ бовналынмӕ чи хъоволык кӕнынмӕ фынгыл, уыйджы зӕгъой фынгыл рухсаг уӕд офта нӕмӕн хъуыддаг нӕу мӕ комкоммӕ дросао рахосо. Уый дӕр рӕдыд нӕу. Фӕлӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды, мӕ бирӕ нӕмбаргӕ фӕйд кӕны. Уый дам куыргӕфстой вӕттонджы рухс зогътой. Никуы федтон ахӕм диссаг, кусат куы фӕргӕвдынч воля, уӕд чи вӕййы се, уӕд Хуыцауӕй хатыр курынч, зӕгъгӕ туг кӕй возӕм, мӕнӕн нӕ кусӕрттаг борст воз, рухс чи нӕ фӕкӕнынч. Мӕ та бирӕ нӕмбаргӕ куыд омӕлгӕфстой ӕттонджы зогътой. Уый Хуыцауӕй хатыр курынч. Цафон хъуамӕ рахӕссой фыдызгъӕлтӕ хӕрнӕджы фынгыл? Еныр Чъребойы хӕусы хъуыддаг уыди тынг ӕвзӕр. Цхинвалы уыди тынг ӕвзӕр хӕусы хъуыддаг. Сыстын афониуӕй рахастой фыдызгъӕл. Мӕ уыди тӕвдбынтӕ, мӕ уыди софтӕ, мӕ акалдтой фыдызгъӕл. Еныр ӕз кӕм вӕййын хистӕр, уым фӕзӕгъын сыгъд ройвӕрстой, хъӕдур ройвӕрстой, уӕд ӕй ӕрхуыппы розмӕ ройворуй фыдызгъӕл. Йӕ номыл уыди мӕ возмӕ хорз ӕрсӕуо. Махер, ма уже бирӕ дам хофта кӕныс уӕддӕр ма Цхинвалы кӕмдӕрты дӕргъуызын вӕййы, фӕлӕ. Еныр ингӕн къахын та кӕмӕн ӕмбӕлы? Йе ввахс хиуӕттӕн ӕви хӕдзарвӕндагмӕ дӕрддзӕфдӕр адӕймагӕн? Хофта дын ӕй куы зӕгъон, уӕд нӕдӕр сӕ иутӕм, нӕдӕр сӕ иннӕтӕм. Ӕмбӕлгӕ кӕны кӕн роздӕр мох куыди, мохма мо жовин дӕр офтау. Гоган гурат офтанар, фӕлӕ мо мохма жовых дау боззоди, мана жонах дартта. Ӕмӕ мана фӕстаг ӕхсӕвӕр куы вӕййы, енырӕй офтар шыдис мия роздар оскутчок кӕнынч. Фӕлӕ, допустим, роздар скутчок не шыди, уӕд мана фӕстаг ӕхсӕвӕр куы вӕййы, уӕд хаум хистӕр фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, енусы бынот тынчи сӕттӕ кӕнджени, ӕмӕ фӕгӕппытӕ кӕнынч лӕппутӕ. Эзо шавджан, эзо шавджан, эзо шавджан, эзо шавджан ма, о шавч ма сыгъдау кӕнынчен. Гоган гурат хоцка дӕр бокӕнынч, ма ви худиног ма маллатун ма хъавтам дӕр фӕсӕуӕвчы хъуыддаг. Сындӕггой, сындӕггой. Еныр, ӕвӕццӕгӕн, не гъдӕутты тыххӕй ӕрдӕбон дӕр ма ской кодтай, литературӕ бирӕ кӕсыс. Уыдон сты дӕр ӕмӕ ӕндӕр автортӕ, уыцы чингуытӕ чи фыста, уыдон. Ӕмӕ дӕм дзы уӕддӕр иуыл хуыздӕр чи кӕсы уыцы автортӕй? Хуыздӕр чи равӕрдта ирон ӕгъдӕутты? Еныр алкӕмӕ дӕр кӕсы офта. Зӕгъгӕ, ви куыд хъуыды кӕны, уыцы хъуыды иуыл ростдӕр у. Мӕнӕн мӕ хъуыды куыд у? Зӕгъӕм, дӕс чиныджы хуылфы бофорстон иу ӕгъдауы тыххӕй. Маджы овд адӕймаг сты иухуызон, ӕртӕ та иннӕхуызон. Уӕд овды вворс хӕссӕн. Фӕлӕ бирӕ хатт мӕхи хъуыдын дӕргъуызон куы, уӕд тортӕйы вворс хӕссӕн, мӕ хофтӕ журен. Еныр, зӕгъӕм, мӕнӕ хосы чиныг. Обун мӕхи чиныг нӕу, чидӕр мӕм ӕродта, вӕййагджынӕй хосы чиныг у Чыбырты Людвиг Алексеевичы чиныг. Мосы чиныгӕй хуыздӕр чиныгӕн скӕнӕн нӕй, хой бӕрӕгбонты чиныг. Мӕ хофтӕ мӕ, зӕгъӕм, чидӕр жоры бынмӕ фӕхуыдта. Уӕд ӕз алы хатт дӕр рафӕлдахын осы чиныг. Мӕхи нӕу курын мын ӕвже, фӕлӕ кӕд мӕм бафтид. Ӕмӕ джисы фести. Зӕгъӕм, уӕлӕ моды мойрам кумкум кӕсы, моды мойрам згудеры жор кумкум кӕсы, кумкум хазимджи таро кӕнат. Уӕд чи фести, чи йӕм куывта, куыд сырӕзти, кӕмӕн ӕххуыс кӕны, шӕмӕн ӕххуыс кӕны. Мӕ фынгмӕ босыдта ма куывта, да уже алыхуызын домдымтӕ кӕнын бойдойнч, фӕлӕ мӕ хофта моды мойраман, рене бордоган, олшаман дӕр ичъиной задан, олшаман дӕр джи фест. Фӕлӕ еныр мӕнӕ иумиаг искӕ куы сисӕм, уӕд ис ахӕм фыссӕг, Цкъойты Хазби. Мӕ алыгъди ардыгон, ам райгуырди. Мӕ раджы алыгъди Цӕгат Ирыстонмӕ. Мӕ йӕ чиныг куы фӕрсын, офтӕр фӕрсысы, уӕд мын мӕнӕ смо мӕ хъуыдытӕй фыст у. Хофтӕ у. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Хофтӕ. Мӕнӕ мын мӕ хъуыдытӕ фӕрсы, мӕ дих нӕ кӕны Цӕгат мӕ Хуссар абон дӕр удӕгас у. Мӕ у тынг дзӕбӕх хофтӕ ӕмбаргӕ фыст. Ӕмӕ вӕццӕгӕн хаусы чиныгмӕ, мӕнӕ хаусы чиныг хомолы хӕзоры дӕр уайккой мӕ. Еныр мӕнӕн шинджинод машин ӕз чиныг рофӕлдахын. Уымӕн ма еныр бирӕ нӕмборгодам демокофта фӕзӕгъы, хуысаудам иухуызон у, иу иу, фӕлӕ, зӕгъӕм, сылгоймагы гуырӕнбоны куыдтӕ кувын хъӕуы, нӕлгоймагӕн гыццыл ӕндӕргъуызон у, чызгы гуырӕнбон ӕндӕргъуызон у, лӕппуйы гуырӕнбон ӕндӕргъуызон у. Ну, йӕхи мӕнӕ куыд фӕзӕгъы, нюанстӕ ис. Ӕмӕ хосы чиныг мӕ коста тынгед вӕййын бойде. Чи кӕм ӕрбодо, ууыл нын хицӕн эдудженис олавар дуджени вӕтчен. Чи кӕм ӕрбодо, куыд бодо, шы зӕгъо, куыд окуво, куыд ӕй зӕгъо. Ӕмӕ хаусы Дзгойты Хазби мын у иуыл йеддӕр чиныг. Стӕй мӕм ис тынг бирӕ мӕм и, тынг бирӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Ойлорты Измаил, видӕр тынг дзӕбӕх чиныг, ну, хофта. Ойрос ма ӕрдӕбон дӕр мӕ куы зан нӕхи университет ахуыр кӕнын, ӕмӕ Гоцер Гавриловичимӕ ныхас кодтам. Мӕ мам офта фарста равӕрдта, зӕгъгӕ, еныр шы бакоста уыдонӕй, кӕй хъуыды дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр етсӕры. Рӕгъмӕ кӕй тынгдӕр рахатджына. Мӕ дворӕй чидӕр бахасти, мӕ жуапп кӕнын нал сфӕрӕзтон, фӕлӕ Гоцер Гаврилович де носыгъдӕрттыл архайын. Мӕ мын офта Абоны юнгдом зе Цгойты Хазби хуызӕн нӕй. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, зӕгъын, уый дӕр офтӕ хъуыды кӕны, йӕхуыдтӕг мын ӕй зохт офтӕ ма офтӕ рост фӕндагыл сӕрвӕтт ӕвӕццӕгӕн кӕд ӕз дӕр офтӕ зохтын. Ну тынг дзӕбӕх чиныг. Мӕн сте лортизм ойрайда зохтын офтӕ шедайккаг мӕнӕ хосы чиныги кой дӕр схуыдтын, ма дом наместе, зан куы нӕма офтӕ. Инал Ирмӕ рагӕй фӕстӕмӕ тынг цымыдис кӕны. Мардыл йӕ дзаумӕттӕ куы фӕкӕнынц, стӕй йын фӕлдисгӕ дӕр кӕй фӕкӕнынц, уыцы дзаумӕтты зынг хъӕстӕ цӕмӕн фӕкӕнынц? Цы нысан кӕны уый? Хаусы хъуыддаг дӕр то чидӕртӕ схӕццӕ кодта, фӕлӕ мох орозам иуылдӕр хофта. Мӕнӕ сӕрмагонд кӕсыдӕр адӕймагӕн йӕхирдӕм пайда суа. Уый жюре мӕ фыд мын ӕй ныууагъта, мӕ фыдӕлтӕ афтӕ кодтой. Рос кӕм нӕу, уым та зӕгъы, мӕздӕр сывӕллон нал дӕн, мӕ афтӕ у. Ӕмӕ ноджы чи зоны мофта зӕгъод, Хъазбег Хъазбег шы кӕныс, фӕлӕ ой размӕ Чилӕхсаты Хъазбег ноджы загъта ахӕм ныхас, зӕгъгӕ, мӕн афтӕ чи зоны мӕ фыд афтӕ рыста, мӕ фыд афтӕ рыста. Дӕ фыдӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕннод мӕрдты дзӕнӕты бадӕд. Фӕлӕ уый сарызта, уый дӕ хӕдзар араз, фӕлӕ иумиаг рӕгъмӕ мойд кӕн, иннӕрдӕм куыд аразын, афтӕ сараз. Ноджы ма Хетӕгкаты Къоста зыдта афтӕ, иуылдӕр ӕй зонут, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг дӕхуыдтӕг мӕн бас. Ӕмӕ хаусы зынг дорчӕй тыххӕй у. Зӕгъӕм, мӕнӕ йын хӕрнӕджы фынг йӕ нывӕрзӕн йын фӕхойраг рывӕрдтой. Уӕд дзы олсӕмӕй дӕр хъомолык кӕной, мӕн сын сӕ сӕртӕ бокӕной, настытӕн дӕр, отджындынӕн дӕр, кувиногӕн дӕр. Ӕмӕ сӕ хайет кӕнынц, нӕ зӕгъун домсам, сӕрдӕгӕй лӕууын бойды срогъӕн бодорынч ма зынг хъӕстӕ фӕкӕнынц чырыны кӕрон дӕр, дорас дӕр, ма йӕ фӕлдыст хуыссӕнтӕ дӕр. Сӕмӕй домӕм хӕйрӕг вохс мошӕуа. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ ӕрмӕстдӕр махмӕ ирон адӕммӕ ис фӕлдисыны хъуыддаг. Хуыссӕнгӕрзтӕ, дзаумӕттӕ, стӕй йӕ уӕлион царды цы дзаумӕттӕй пайда кодта сӕрвасӕн, судзин. Афтӕ бирӕ цыдӕртӕ йын ныффӕлдисынц. Мӕн дӕр адӕмтӕм дӕр ис ахӕм ӕгъдау. Енервол мох хомсарӕн мол ирӕттӕ стӕм мол мохмӕ хофтӕмӕй баззадис. Ӕмӕ вӕййынц нӕуӕг дорас, мӕнӕ йын хуыссӕнтӕ дӕр нӕуӕг вӕййынц, йӕ сынтӕг дӕр ӕмӕ йӕ дорас дӕр. Ӕмӕ сты офӕзбын косауы, уӕд бинонтӕ сынтӕгӕй фӕпайда кӕнынц, ӕмӕ дорас тороттынц зӕрдиайӕ чи фӕрысти хиуын ахӕм адӕймагимӕ. Ӕмӕ сӕ дорын байдайы йӕ номыл хофтӕ баззадис мӕ Енер абони югнер мона фехъуыстон, мӕ кӕмӕндӕр мо ныффӕлдисуй дорас дӕр ма сынтӕг дӕр. Цалынмӕ фынджы хистӕр нӕ ракува, уӕдмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фынгӕй исты сисай. Мӕхи хъуыды кӕнын, хаусы хъуыддагыл тох кӕнын, мӕ ныхас кӕм фӕсӕр, мӕ мӕ бон кӕм уйы хаустонын тох кӕнын хаусы хъуыддагыл. Хӕмӕй взӕрдӕрдзинад ниси. Мӕрдӕбуны форстойӕн дӕнен мӕнӕ хофтсахчинан иннодам мадом офтау. Мӕнӕ зарындвӕрсток кинотам, кӕд исторический кинотам, мӕнӕ хувайе, мӕ нӕ кувиногӕй дӕр бинонтӕ кӕрдзын хӕрынӕг бодтысты, мӕнӕ охудан хӕрынч, висихур хӕрынч, мӕ фынгы хистӕр чи у, хӕзоры хишоу, уый хуышоу ма скуывта, наугуырдзиа, нӕ нисӕмӕй, мӕ уый фӕстӕ рывнӕлдтой хӕрынмӕ. Йе робын куыд у? Обын хофта вӕййы ойдох зионы нӕ шинжино уӕлдойджы нӕ ма зионы уӕлдой тынгдӕр. Енер уӕддӕр чи зоны мофт заход жов-жов шы кӕныс, фӕлӕ ӕз жовог дӕн, мӕ жови сохам дин. Хистӕр фынгы хистӕр чи уирокуывта. Ӕмӕ одатто кӕмӕдӕр. Зӕгъгӕ, охып моджы кӕн. Мӕ бирӕ зӕгъы, зионыгъдӕудон кувӕггог нӕ дӕттынц, уый кувӕггог нӕу. Мӕ джохып куыдта, ӕмӕ мӕ ротто фӕстӕмӕ зыр куыдта, мӕ же войтох рухс кӕны сӕмӕ одан къӕбӕрмӕ мо февналуй. Мӕ мохмӕ то куыд у, мӕ къухтӕхсын ройдонч кувиногӕй кӕсы фӕстӕзод миву сӕсхуынын куыд ӕхсыз. Ӕгъдау нӕу. Рухс дзы нӕма загътой афтӕмӕй. Рухс дзы зӕгъой, моджы зӕгъой, дӕ къухтӕджы куыд ӕхсыз, кувиног у. Халорай кӕныс зионӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ у Тынг ӕвзӕр. Тынг ӕвзӕр у. Ма йе ныр хом горӕты хуысӕн рокувынч ма рагъосары. Ма конозынч хуысауты хайват февналынч. Ма най февналын шолын ма рухсы шома ма хаума гӕсгӕ жоғдол касе хуыздӕр. Ротто йӕхӕмӕ дӕр йӕ былтӕ джочохотсто, фӕстӕмӕ ротто мӕ рухс зогъто. Ма куыд ӕмбӕлы, хофта рухс зогъдӕр цыдис ма, уый фӕстӕ одам бавнӕлдтой. Еныр ма быцӕу тынг арӕх фӕцӕуы. Зианы фынджы сӕр дыууӕ кӕрдзын ӕвӕрӕн сӕвиртӕ. Куыд ӕмбӕлы? Ӕртӕ кӕрдзынӕй уӕд хъуамӕ Хуыцаумӕ скувай, уый та зианы фынг у. Куыд растдӕр уыдзӕнис, дыууӕ ӕви ӕртӕ кӕрдзыны? Еныр фолиа нӕ саготтаг ӕфсымӕртӕм ӕндӕргъуызон у. Фӕлӕ хом мӕхи се хъуыды кӕнын, уымӕй мӕ иуылдӕр дӕхуыдтӕг дӕр хуыздӕр зволё. Мохма зионы фынгыл кӕрдзын не вӕрынч, ссывд не вӕрынч, йӕ боны. Йӕ боны ссывд не вӕрынч. Ӕмӕ дыууиссӕдзӕм бон куы вӕййы, кӕннод афӕдзы бон, уӕд рывӕрынч ӕртӕ кӕрдзын, хуысуан окувынч, иу джойсынч, ӕмӕ стӕй дыууӕ кӕрдзынӕй рухс фӕзӕгъынч. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уыл нӕ абоны алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ абоны ӕгъдӕутты фӕдыл, кӕд мыййаг нӕ раныхасы исты йӕ раны нӕ уыд, кӕннод ын куыд ӕмбӕлы, ахӕм дзуапп ссарын нӕ бон нӕ бацис, уӕд табуафси мах цӕттӕ стӕм уӕ раныхасмӕ байхъусынмӕ дӕр.